Mi fambul dɛm, una gud aftanun, gud ivnin ɔ gud mɔnin. Dis na una program egen, Salon Cash Box. Mi fambul dɛm, tide na di 19th of February, 2024. Salon pipul dɛm, tide a wan kam tɔk bɔt sɔmtin we a taytul Kayt Dɔn Kɔt. Salon pipul dɛm, lɛ wi mek no mistek, ɔ lɛ wi nɔ mek no mistek. Di kayt bin dɔn kɔt long time ago. Bɔt yu si, wetin apin rayt naw, yu no, a nɔ no, Salon pipul dɛm, di rizin way a se kayt dɔn kɔt, a wan mek wi ɔndastand, wi we bin de mawnt kayt back in the days, wi no wetin i min. Yu no, lɛk we wi kin nɔ fɛn dɛn plastik dɛm, wi mek wi kayt, wi fɛn wi tik dɛm. A tink bifo wi yus fɔ yus dɛn tik dɛm na blay, yu no, dɛn blay dɛm we dɛn bin de, a tink dɛn bin de put plet dɛm de back in the days. Lɛk we dɛn kin dɔn de gɛt rid ɔf dɛm. In fact, to some extent, I remember back in the days, if ivin sɛf na nyu wan dɛm, wi go go pul, pul, plɔk di tik dɛm, na dɛn blay dɛm de, distrɔy wi mama dɛn blay dɛm. Yu no, pikin dɛm bak, wi nɔ kin gɛt sɔri at, yu no. Wi mama dɛm kin de strɔgul so fɔ bay dɛn af af tin dɛm de, wi de go pwɛl am jɔs fɔ mek wi mek kayt. Can you imagine? De go pul dɛn tik dɛm de, dɛn yu tray fɔ adjɔst am fɔ mek kayt. Bɔt Salon pipul dɛm, we di kayt kin dɔn kɔt, imajin dis tin. Na mek a se, lɛk, wi kin du sɔmtin dɛm we kin rili strenj. Sɔntɛm da kayt de, yu onli de mawnt am, lɛk, fɔ wan de, i dɔn pwɛl. Dɛn, bɔt yu distrɔy blay we fɔ las una mɔnt, we fɔ kip una pan dɛm, usay de kip una pan. Yu go pul am jɔs fɔ mek yu, o Gɔd, pikin. Anyway, yu naw de tink bɔt it, se yu perɛnt dɛm de strɔgul so, yu de go ad bak pan di pen we dɛn de go tru fɔ luk afta yu. Add insult to injury. But anyway, pikin kin ɔlwez bi pikin. Dɛn se dɛn nɔ de tink sɛf. Wi jɔs de du ɛnitin. Bɔt yu no, Salon pipul dɛm, we kayt dɔn kɔt, a rimɛmba fyu tɛm dɛn de we, yu no, di win de go nɔt. A tink i de go nɔt. I de blo towards the north. In other words, lɛk we man bin de na McDonald Street, yu no, Congo Market say, lɛk di win de blo towards dɛn Pademba Road, Main Street and stuff like that. A kin rimɛmba we wan tɛm, tu tɛm de we wi kayt dɔn kɔt, if di win nɔ ebi inɔf, sɔntɛm wi go go kech am na dɛn Main Street, go kech am na dɛn, a tink, Blackfield or so, yu no, arawnd di eria dɛn de. Go kech am lɛk na ɔp Pademba Road if yu lɔki inɔf, yu no, Dundas Street. So, bikɔs di kayt dɔn kɔt. However, sɔmtɛm, lɛk, wi de rɔn afta di kayt, bɔt yu nɔ de no aw fa di win de kɛr am go. So at times wi kin rɔn te wi rich dɛn Main Street. Sɔntɛm di kayt de go de, dɛn yu de si am se, nɔ, it's too risky now. Yu dɔn de go out of your boundary. Mek yu jɔs ritɔn bak. This is the problem. We kayt kɔt, yu nɔ de no usay i de go land. It depends aw di win de kɛr am go. And this is the exact situation na Salon. You might be lucky if the wind is not that heavy. If di win ebi naw, apampong, you don't know usay i gɛt fɔ land. This is like the life or the pattern na Salon. Lɛk na di win, na bay lɔk. Wi nɔ gɛt no patan, no structure, no strategy aw fɔ chenj Salon. It's just by the wind. By the wind. Sometimes we were lucky fɔ kech di kayt bak. Ɛn sɔmtɛm, ivin we di win nɔ bɛtɛ, i go go fashin na wan pol. Dɛn yu go si am se i dɔn rɛdi fɔ drɔp o. I de sɔm say, i fashin na di pol, i nɔ de kam ɔp, i nɔ de kam dɔŋ egen. In fact, at times, di kayt de kɔt, di tred de ɛng na wan, go tay tay na wan pol, na wan waya ɔ wan pol, bɔt di kayt stil, di win stil de kayn ɔf lɛk mawnt di kayt, di kayt de go ɔp. Yu nɔ ebul tɔch am egen. Aw yu go klaym go ɔp di pol? You just don't know. It's like guesswork, proper guesswork na Salon rayt naw. Ɛvritin de in shatters. Di kayt dɔn kɔt. We will be lucky fɔ kech da kayt de bak. Ɔ sɔntɛm di kayt, i de go ɔp te ɔp Leicester Peak. Wi nɔ go ebul fɛn am egen. You know, the life of Sierra Leoneans dɛm na gamble. Ɛvribɔdi we de liv layf na Salon, be whether you rich or not, na gambul. Na gambul. Bikɔs at times, sɔntɛm yu layf, if na SLPP yu apin fɔ sɔpɔt, dɛn win ilɛkshɔn, yu yon pɔt dɔn bɔyl. If na APC yu de, SLPP de, a wɛl, na in dat. Yu layf na sɔfa. It's like na gambul. Ɛvribɔdi, a gambul layf. Bikɔs no strategy, no prɔpa plan nɔ de fɔ mek layf dɛn chenj. A kɔntri we so full of wealth. Hey God. The unfortunate thing, people are so lazy fɔ du research about dɛn yon kɔntri, about dɛn yon layf. Bikɔs until yu no, a bin de wach wan vidio jisnɔ we, lɛk wan, a tink na chɔch, wan yɔŋ pastɔ de prich bɔt se, lɛk, di politicians dɛn nɔ want mek una gɛt sɛns, bikɔs di moment una gɛt sɛns, una de bigin aks di rayt kwɛstyɔn, di relevant kwɛstyɔn. Dɛn want fɔ kip una po, so dɛn go kɔntrol una. And it is so true, especially Africa. Bikɔs di rizin why dɛn want kip una po, bikɔs dɛn nɔ gɛt no plan aw fɔ chenj una layf. They do not believe in policies aw fɔ chenj una layf. Dɛn jɔs want tif una mɔni dɛn, mek una nɔ no. Dɛn dɛn stil de blindfold una. Dɛn nɔ want mek una no ɛn ɔndastand aw dɛn de tif una mɔni. Yu no, Salon pipul, so di tin dɛn we kin de apin na Salon, yu de wɔnda se, why people are so heartless? Why? Sɔm pipul dɛn, dis kayt, i dɔn kɔt o. You will be lucky if wi kech di kayt bak. Ɔ if di wind kɛr am go ɔp Leicester Peak, wɛl, yu nɔ go ebul fɛn am. If yu gɛt ɛnaji, yu go go fɛn. Di onli tin, di kɔrej we a gɛt, ilɛk di kayt go ɔp Leicester Peak. Wi jɛnɛreshɔn, I believe if wi rɛdi, wi kin ebul waka go ɔp Leicester Peak ɛn pik ɔp dis kayt bak. But at the moment, dis gɔvmɛnt, dɛn nɔ ivin gɛt di ɛnaji. They've been crippled. They cannot even walk like 1 mile fɔ go kech di kayt. They just don't have ideas. Yu no, Salon pipul dɛn, afta Maada Bio, wi nid fɔ gi una satifiket. Wi nid fɔ gi una survival certificate afta Maada Bio. I've not seen a government as reckless as Maada Bio in government. I'm not kidding. Yɛs, previous gɔvmɛnt dɛn ɔl, dɛn nɔ bɛtɛ. I know that. Dɛn nɔ bɛtɛ o. Ɛn sɔm pipul, a de kam tɔk bɔt Kemo Sesay. A si, a lisin wan ɔdio jisnɔ we a biliv i pul tide. De tɔk bɔt di tol get. And I love it because yu si, sɔm pipul dɛn, if una we bin dɔn de fala wi over the years, dis na wetin wi bin dɔn de dimand se ɛks-ministas dɛn, we dɛn bin de na pawa, we dɛn bin de tɔk, we dis gɔvmɛnt de lay bɔt ishu dɛn, dɛn ɔt fɔ kam ɛn tɔk wetin na di fakt. And I love wetin i du. Ɔldo i bin wan pwɛl am towards the end, we Salon pipul dɛn, pliz, una go lisin. I cannot play the audio dɛn bikɔs a tink na tri pat i mek. A tink mebi wi gɛt interruptions, lɛk wan de we na 18 minit ɛn so, ɛn wan de we na 4 minit. A tek tɛm ɛn lisin to am bikɔs I wanted, lɛk, especially we i tɔk se na in na bin di Minister of Works we sayn di toll gate contract. I love it. And thanks to you. Ɔldo yu wan pwɛl am, Kemo Sesay, by saying that, o, yu nɔ bin wan tɔk natin o, bikɔs yu na pɔsin we biliv lɛk, yu no, sɔmtɛm yu jɔs kin wan go kwayɛt. Yu wan pwɛl da say de. Way yu fɔ kwayɛt? Way yu nɔ fɔ tɔk natin? Way? Na una rispɔnsibiliti. Bikɔs, lɛk, wit da kwayɛt kɔlchɔ we una bin dɔn biliv in, na in mek SLPP kɔntinyu fɔ de lay, ɛn na in bring about dis distrɔkshɔn na wi kɔntri. So way yu fɔ se, o, yu nɔ bin wan tɔk? Pliz, pliz, nɔ ivin go bak. Bikɔs da say de we yu tɔk, da say, i so at mi. Yu dɔn tɔk fayn fayn wan fɔ kam klia di ia. Ɛn wetin yu tɔk, very, very useful. And I can talk about it. Bɔt way yu go bak ɛn se, yu no, sɔmtɛm wi nɔ kin wan tɔk to una lɛk, bikɔs yu na lɛk papa in ej, I believe. But don't say that fɔ se, o, yu nɔ bin wan tɔk o. Fɔ wetin? Na yu rol, na yu rispɔnsibiliti. Ɛn yu tɔk wan tɔk we yu se, layk, it is also good fɔ mek di sitizin dɛn no. So if yu no dat, way yu towards the end yu de tɔk se, o, yu nɔ wan tɔk? Come on. Don't do that. Don't do that. Una de stav di pipul dɛn, ɛn yu tɔk am bak se infɔmeshɔn pawaful. So way yu gɛt infɔmeshɔn, relevant infɔmeshɔn, yu se yu nɔ wan tɔk? Way? I don't know. I don't know if na di tumɔs big man biznɛs bay una and stuff like that. Rili, a nɔ aprishiet dat. Yu, layk, we a de lisin to yu we yu de tɔk bɔt di toll gate, I was smiling. I was like, yes, this is it. Dɛn towards the end naw, yu de se yu nɔ wan tɔk. Nɔ. Na yusɛf wan, sem wan tɔk bak se, o, di pipul dɛn sɔpoz fɔ no. Di infɔmeshɔn gud fɔ di pipul dɛn. So way yu se yu nɔ wan tɔk? Ɛn wetin yu tɔk so is so powerful about this toll gate. Talking about se una go na palimɛnt, a kind of like match up with wetin Honourable Abdul Kargbo se. We i se di minista sɔpoz fɔ go na palimɛnt. Ɛn yu tɛl wi se una bin originally se 6,000. Bɔt una go na palimɛnt, palimɛnt se nɔ, i tu dia. Dɛn una kam bak, naw yu go to 4,000. So if you know that, all this information, way yu fil se yu fɔ ayd am? Way yu nɔ wan tɔk? Come on. Come on. But anyway, yu no, sɔm pipul dɛn, wi nɔ kin wan tɔk to dɛn. Layk we aw dɛn kin de diskrayb dɛnsɛf, senior citizens. Layk, wi nɔ kin wan tɔk to dɛn layk dat. Bɔt sɔmtɛm, layk, wi gɛt fɔ kind of like gɛt dis pipul fɔ mek dɛn ɔndastand se wi di pipul dɛn de dimand. It is their responsibility fɔ tɛl wi. Na dɛn rispɔnsibiliti. When you call yourself a senior citizen, you act like one. Yu no, Salon pipul dɛn, a go kam tɔk bɔt dis toll gate we, yu no, Kemo Sesay du pawaful jɔb. Although i wan at mi towards the end. Pawaful jɔb. Yu no wetin, Salon pipul dɛn, a tɔk bɔt it bikɔs, layk, yu si, wetin mek a de se di kayt dɔn kɔt, na di fakt dat, yu no, dis gɔvmɛnt, dɛn dɔn lɔs bearing. Dɛn nɔ gɛt no clue. So di slightest tin we de fɔ mek dɛn kɔlɛkt mɔni, they will do it. Naw, a lisin wan audio we, layk, dɛn de tɔk se naw dɛn de tɛl pipul dɛn ɔl fɔ go tek ID kad. E, mɔni dɔn nɔ de, dɛn de fɛn ɔl kayn we naw aw fɔ mek mɔni na una ed dɛn. Dɛn nɔ de kriet ɔpɔtyuniti dɛn o, bɔt dɛn de fɛn we dɛn aw fɔ mek mɔni na una yon ed dɛn. Dɛn nɔ gi di, imajin, layk, yu no, yutman dɛn na da kɔntri, yu nɔ kriet di enabling environment fɔ mek dɛn gɛt jɔb, bɔt yet stil, yu de go lɔk rod dɛn usay di bɔku pan dɛn de drɛg fɔ de du dɛn keke ɛn okada. Yu lɔk gen pan dɛn. Bifo dat, dɛn go kɔmpia am to London, usay opportunities are there. Dis is wetin dɛn de du, di Salon pipul dɛn. Naw yu de go mek ID kad. Yu imajin, dɔg yay de rɔn blɔd, yu de go sɛn ston de. Naw yu de fos pipul dɛn se 140,000 ba ɔ so fɔ wan ID kad. Dɛn de luk, dɛn se by end of March. So dɛn want mek, layk, dɛn want pipul rɔsh in de. Rimɛmba, dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ pe pawa ship. Dɛn dɔn it di mɔni. Yu no, luk, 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 Salon pipul dɛn. Di Minister of Finance de tɔk, we a de lisin bɔt di Karpowership, dɛn se dɛn go issue bond fɔ pe Karpowership. Imajin o! Dɛn di mɔni we pipul dɛn bin de tek fɔ go chaj gas, chaj layt, sɔri, dɛn dɔn it am. Dɛn naw dɛn de kam put dɛt pan di Salon pipul dɛn fɔ mɔni we dɛn dɔn it. Salon na kɔntri. Luk, luk, Salon pipul dɛn, lɛk wetin a tɔk, lɛk di las tɛm. Karpowership na bara, yu no, wi dɛn makit uman dɛn de se, "A go bara." In other words, yu no, we yu go bara, if sɔmbɔdi de sɛl sɔntin, yu de go tek am na in an. Dɛn yu kam sɛl am naw ɛn mek mɔni ɔntɔp de. Bara na in dɛn go bara frɔm Karpowership.